Malɛ, malɛ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ thiaŋ. Loc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nyɔk ɛ no̱o̱ni kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋädɛ mɛ la kɔn a lät. Ci loc kɔn tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c ɛn dhiecdiɛn canɛ duɔth. Kä ŋi̱i̱c jɛ ci wä canɛ jɛ ba̱ny piny. Ŋi̱i̱c cak ŋuan ɛ ci wä ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ta̱a̱ dee kɔn ruac Kuɔth kuɛn kɛ jɛ. Ta̱a̱ ŋi̱i̱c ruac Kuɔth kɔn kɛ jɛ. Canɛ jɛ jek, canɛ jɛ kuɛn, canɛ tin diaal luɔt rɔ̱dan kɛ kɔn. Canɛ kɛ jek thi̱n kɛ ɣöö dee kɔn Baibol dee kɔn kuɛn di. Ɛn täämɛ canɛ ben kɛ ɣöö dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn ɛ diany di. Ta̱a̱ dee kɔn rɛydɛ diany kɛ jɛ. Dee kɔn ɛ diany di kɛ ɣöö canɛ te kɛ ɣöö dee kɔn ɛ kuɛn kɛ juɔk ŋuandiɛn kɛ juɔk dhiecdiɛn ɛmɛ. Ɛ ta̱a̱ dee kɔn ɛ diany kɛ jɛ. Mi ci kɔn ku kuɛn kɛ juɔk ŋuandiɛn dee kɔn ku ben diany. Ta̱a̱ dee kɔn rɛydɛ ku diany kɛ jɛ ɛ ta̱a̱diɛn. Ɛ jɛn ruac introduction dan thi̱n. Jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋdan kɛ buak ca̱ŋ lɔ kɔn a lät. Ɛ jɛn ɛn nyumandun Nyabuɔy Jim Dɛŋ mɛ lɛ introduction dan lɛ. Mi wä kɔn kä ciök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c cɛ lar ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn dee tekɛ ruac ɛn bä lat. Cɛ bi luny kä baaŋ luŋdɛ ɣöö bɛ min göörä lat. Kä bɛ min jäkä kä jɛ lat. Bɛ min jäkä kä jɛ lat. Bɛ min jäkä kä jɛ lat. Ɛ jɛn ciök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c ɛ kɛn kɔn wä kɛ wä nhiam canɛ pal. Ci lo̱c ɔ tɛth cikɛ gɔw kua̱r malä kua̱r ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Cakɛ ben kä ji̱ tɛmɛ ji̱ ŋi̱i̱c kädan ɛmɛ bi te kɛɛl kɔ. Bi ruacni ti gua̱di̱n, bi ruacni ji̱n thokdä. Nɛy diaal bikɛ wä liŋ gua̱di̱n, bikɛ piɛth rɛy lo̱cni kɛn. Liakɛ ni puɔ̱ny tekɛ ji̱ kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ canɛ jɛ liŋ kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ dee kɔn ruacni Kuɔth dee kɔn kɛ diany kɛ jɛ. Dee kɔn wä kuën kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 15 bɛth 6 kɛ Mak cio̱kä 1 bɛth 35. Ɛ wä kɛ buɔ̱ŋ tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö mi ti kɛ Sabbath School ɛmɛ bi cu wä kuën thi̱n. Mɔ kɔn kä paragraph in nhiamdiɛn. Ca lar ni ɣöö di car ɛ wä jɔk. Gua̱a̱th ɛ jek bok ruac Kuɔth ɛmɛ. Di car ɛ wä jɔk. Gua̱a̱th ɛ jek jɛn bok ɛmɛ deri jɛ car. Dɔ̱ŋ ji̱n gatdɛ ni kiɛ ca jɛ ka̱m ji̱ ɛ raan kuäär Kritho mi gua̱n marädu. Kiɛ dɔ̱ŋ ca jɛ ka̱m i̱ raan marädu kiɛ dɔ̱ŋ ci kɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan kiɛ dɔ̱ŋ ci kɔk ɛmɛ ci di̱t dɛnɛ. Kä cäŋ cɛ jääny kä ji̱ ɛn bok ɛmɛ, ɛn bok ruac Kuɔth ɛmɔ. Dɔ̱ŋ ti kɛ buɔ̱ŋni ti ŋuan thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ guici jɛ ala mi tekɛ luɔt mi di̱i̱t ɛn bok ɛmɛ. Jɛn ɛ kɛl kä nyinku ti gɔw ti la nyin la̱tdu kiɛ jekä jɛ ala mi thil luɔt kä ji̱. Jekä jɛ ala mi thil luɔt kä ji̱. Ɛn ɣöö ti kɛ ruac Kuɔth in wi̱i̱ yɛtädu. Ji̱n kui̱ri kɛ ɣöö deri jɛ la kuɛɛn ni ciaŋ. Ca kɔn thiec. Ɛn bok ɛmɛ kɛ gua̱a̱th ëë ci jekä jɛ. Kui̱rɛ rɛy lɔaacdu ni ɣöö deri jɛ a kuɛɛn ni ciaŋ. Jekä jɛ tämɛ la ɣöö bɛcɛ. Jek yɛ la mi thil luɔt kä ji̱ ruac Kuɔth mɛ ci jek. Kiɛ jek ni jɛ la ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri jɛ diany kɛ jɛ, deri jɛ a kuɛn ni ciaŋ jɛ. Ji̱n ci mɛ diɛɛr. Ci mɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɛn Baibol mɛ tëëkɛ ji̱ mɔ ta̱a̱ dee yɛ diany kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dee yɛ kuɛn kɛ jɛ. Kui̱ci gua̱a̱th di jɛ tok thi̱n. Gua̱a̱th di kuendɛ tok thi̱n kui̱ci jɛ kui̱ny ni kɛ diaal. Gëëkdɛ mɛni dɛrɛ mɛni gëëk kɛ diaal. Duɔ̱ɔ̱pä dee yi kuɛn thi̱n dee wä lɔcdu kɛ jɛ kui̱ci gua̱a̱th dee yi tok thi̱n. Di bok ma kuɛn di kɛ ɣöö dee ji̱ naŋ thiɛk kä Kuɔth. Deri jɛ ku kuɛn di ɛ thiec ɛn ɔmɔ bɔ nyɔk. Ci dɔ̱mandan ni Martin Lutheran cɛ lar kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë la ruac Kuɔth mëë cɛ jek jɛ mëë la ja kuɛn kɛ run ti ŋuan. Jɛn la kuɛn jɛ ruac Kuɔth mɛ kɛ dup diaal, dup rɛw ti gɔw lɔ̱ŋ ti la kuɛn jɛ kɛ. Ɛ jɛn duŋ mi ɛ ruac Kuɔth. Ɛ jɛn ruac Kuɔth mɛ duŋ mi Ɛ ruac Kuɔth ɛmɛ duŋ mi ɛ jiath mi di̱i̱t mi bumbum. Kɛ ɣöö bum riɛtkɛ. Ɛ jɛn ruac Kuɔth ɛmɛ duŋ mi jiath mi di̱i̱t mi bumbum kä riɛtkɛ kɛ kar, kɛ kar ti tiɛni. Ɛ jɛn ciɛ cɛt jɛ jäl, ciɛ cɛt jɛ jäl gua̱thni gëëni kɛ diaal. Kä go̱rɛ, kä dee jɛ go̱r, kä go̱rɛ kɛ min te rɛydɛ, kɛ min te rɛydɛ kɛnɛ min dee kɛnɛ ŋun. Ɛ jɛn ruac Kuɔth ɛmɛ duŋ mi jiath mi bumbum kä riɛtkɛ kɛ kar ti tiɛni. Ciet, ɛ jɛn ciet cakɛ jäl kɛn diaal. Amen. Ɛ riet bumbum ɛlɔ̱ŋ. Canɛ jɛ mɛ liŋ nyɔk. Martin Luther ɛn mëë la ja kuɛn ɛ Baibol. Kɛ gua̱th kɛ diaal tëë la kuɛn jɛ kɛ ni kä rɛw. Ɛ jɛn jɛn duŋ cɛ jek cɛ dɛ kɛ jiath mi tekɛ kar mi cɛ kɔt. Ɛ jɛn ciɛ cɛ jäl gua̱thni kɛ diaal. Kä ciɛ cɛ mɛn go̱o̱rɛ ciɛ cɛ jek thi̱n. Ɛ ɣöö ɛ ruac Kuɔth mi luäŋ ji̱dɛ mi ca dee mi luäŋ kɛ mi ja̱l kɛ jɛ. Ɛ jɛn duŋ jiath mi ja̱l kɛ jɛ ciɛ cɛ mëë go̱o̱rɛ thi̱n ciɛ cɛ luäŋ kɛ mi jek kɛ jɛ ciɛ cɛ dɛy kɛ diaal ciɛ cɛ kɛ jek. Kɛ ɣöö nyuuth jɛ kɔn ɣöö cɛ kuɛn a la thuɔ̱k. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci jiath mi tekɛ dɛy ti dee kulɛ puɔ̱n kɛ dee raan dɔ̱ŋ dee raan kɛ cam. Ɛ jɛn kulɛ ŋot kɛ kɔn mɛn mi ce̱tkɛ tɛmɛ kuɛn kɔnɛ kɛ ɣöö ca rɛydɛ ca luäŋ kɛ mi jek kɛ jɛ. Kɛ ɣöö rietkɛ com kɛn ɛlɔ̱ŋ kä luäŋ ta̱a̱ ɛn dee diany kɛ jɛ. Ɛ jɛn ku kɔn ri̱c ɛmɛ ku kɔn lɛ ŋot kɛ mi kuɛn kɔn ɛmɛ ci dɔ̱maŋdan ɛ guic ɛ ɣöö duŋ ɛ jiath ɛn ɛ ciɛ cɛ mëë dee a go̱r ciɛ cɛ jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Kiɛ ciɛ thuk, kiɛ ciɛ cɛ thuk thil ram dee ŋot kɛ mi go̱o̱r ɛ jɛ tɛmɛ. Ɛ cäŋ go̱o̱r ɣöö dee ruac Kuɔth kuɛn ni ciaŋ kiɛ bokdu. Bukdu la tini jɛn piny baaŋ gua̱a̱th buɔ̱ŋniku. Min la thuɔ̱k ɣöö deri ciaŋ rialikä kɛ kui̱ kuäär ni ruac Kuɔth. Kiɛ deri tekɛ Kuoth kɛɛl kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Banɛ dup go̱r ti dee kɔn ruac Kuɔth kuɛn kɛ jɛ ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mɛn la thuɔ̱k ji̱ ruac ɛmɛ ɣöö banɛ jɛ kuɛn kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ti bɛ luäk kɔn kä banɛ ciaŋ ɛn bi Kuoth mɛn bɛ kɔn mat thieekä Kuɔth kɛ jɛ canɛ jek kɛ introduction dan ɛ caŋ i̱ banɛ jɛ jek rɛy tɛkɛ dan kɛ jɛn juɔk ɛmɛ banɛ jɛ ɣɔn ɛ ɣöö banɛ jɛ diany ɣöö ruac Kuɔth dee kɔn ɛ luäŋ kiɛ Baibol dee kɔn jɛ dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ diany dee. Kɛ ɣöö introduction dan mɛn la riet ɛ jɔaŋ ni ɣöö kiɛ riet ɛ thuɔ̱k ni ɣöö canɛ ruac Kuɔth kiɛ Baibol canɛ jɛ kuɛn. Thilɛ ɣöö dee kɔn ɛ car ɣöö i̱ gɔ̱r raan kɛ tetdɛ kɛ ɣöö riet ɛn te thi̱n kɛ riet yiëë kä Kuɔth ti ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi cäŋ gɔ̱r kɛ raan kɛ ruaacni ti̱ti̱ cɛ kɛ gɔ̱r kɛ lua̱ŋdɛ kä ruaadɛ kɛ ruaacni Kuɔth ti thilɛ mi dee kɔn ɛ ma lar dee te jɔ̱ɔ̱r thi̱n kiɛ mi dee jiäk rɛydɛ. Kɛ ɣöö gaat mani kɔn diaal ka jɔk ɛ jɛn introduction dan nɛmɛ. Bi kuäär malä ji̱ ni̱n diaal ti ti wä jɔk kiɛ ji̱ ni̱n da̱ŋ bäkɛl banɛ wä thi̱n kiɛ ni̱n da̱ŋ dhieec ti banɛ wä thi̱n. Banɛ kɛ kuɛn kɛn ti diaal ti banɛ kɛ jäkä gaan mani kɔn bi kɛn kɛ la̱t kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ŋa̱a̱thɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ bi kɛn kɛ leny lɔcdan mɔ ka̱n copä. Bi kɛn wä cuɔ̱p kɔn kɛ ɣöö nyuɔ̱thɛ ni kɔn mɛn banɛ lat ji̱ juɔk kɛn ɛmɛ. Bi gaan mani kɔn diaal bi kɛn wä nyuɔ̱th kɔn kɛ kui̱c ɛmɔ a liak tekɛ kuäär malä canɛ pal. Ci lo̱c kɛ tɛth cikɛ gɔw Kuoth ëë thia̱a̱ŋ gɔɔy kɛɛliw Kuäärä ni Yecu. A liak a tekɛ ciöt mi dɔ̱raar ji̱n Kuoth cäŋni tɛni kɛɛl kɔ bi riɛt ti bikɛ piɛth rɛy lo̱c nɛɛni ku. Liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.